Jibril, mapeddi pale narekko icabu'i nyawana tau tuoe. Ini, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan. Mapeddi pale'na. Sampai Nabi berdoa, "Ya Allah, biarlah Muhammad yang merasakan pedihnya sakaratul maut. Tapi aja kasi tapeddiriwi matu ummakku narekko sakaratul maut ini, Pak." Okkoni peddina amatengangnge, Pak. Sakitnya sakaratul maut masih mendoakan kita. Idi maneng mopani lao doangang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakka ipaimeng asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia petunjukna lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah, dengan izinnya, pada subuh yang penuh berkah ini, kita kembali berkumpul di masjid yang kita cintai ini. Dan alhamdulillah, kita telah melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabi iya engkae yang setiap saat dan setiap detik kita selalu rindu ingin berjumpa dengannya. Dan kita berharap mudah-mudahan dengan salawat yang kita dawamkan, salawat yang selalu kita ucapkan, salawat yang selalu membasahi lisan kita, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, mudah-mudahan itu menjadi pengobat rindu, sehingga kelak, insya Allah, di akhirat kita semua dibangkitkan, dan di mana pada saat itu kita semua berada pada barisan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, saat ini kita sudah masuk pada 2 Rabiul Akhir. Sesungguhnya Rabiul Awal dan Rabiul Akhir ada sebuah peristiwa yang hampir di seluruh kalangan umat Islam memahami itu semua. Maka di bulan Rabiul Awal itu adalah merupakan hari atau bulan di mana Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga sangat pantaslah jikalau sekiranya kita ini yang berada pada akhir zaman, yang sudah mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mudah-mudahan insya Allah kita diakui oleh Allah sebagai hambanya. Dan insya Allah kelak mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengakui juga kita sebagai umatnya. Narekko umma-umma maddioloi, Pak, Nabi Adam alaihi salam rindu bahkan memohon kepada Allah, melo ladde mancaji ummat okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi Musa alaihi salam menyampaikan kepada Allah, "Rabb, bennengngi weddingngi kasi meloka mancaji umma okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka sangat wajar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau kita hari ini merasa sangat bersyukur, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, Pak? Karena kita adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, maka pantaslah kalau di dalam Al-Quran untuk memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan idi, Pak, Allah sendiri yang menciptakan langit dan bumi. Allah sendiri yang menciptakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersalawat kepadanya. Sehingga dalam Al-Quran, pada yapala manenni tu aya'na, pada ipaham manenni aya'na ilalenna Al-Quran malebbi'e. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa'i, mappassalama'i masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah, sehingga diangkat menjadi Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ternyata Allah sendiri bersalawat, bahkan malaikatnya pun bersalawat. Olehnya itu Allah memerintahkan kepada kita semua, nobbi manekki Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, idi tau engkae teppe ilalenna atitta. Tau engkae merasa bersyukur dengan kehadiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e, "sallu alaihi wa sallimu taslima." Pada appassalawa'ki, pada assalawa'ki, nennia pada appassalama toki masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, karena salah satu wujud dari kecintaan kita kepada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko mabbicaraki tentang pappoji, Pak. Iye. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, narekko mabbicaraki tentang pappoji, salah satu bentuk, ya, salah satu bentuk cinta kita kepada Rasulullah dengan selalu bersalawat kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Itu salah satu buktinya, Pak. Makanya salawatta diapresiasi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massalawa lokko iya naseng Nabitta, bekka siseng. Maka Nabi akan membalasnya dengan 10 salawat. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, itu bentuk apresiasinya Nabitta lo okko idi. Iya. Bekka sisemmi. Makanya di setiap malam Jumat atau hari Jumat, kita selalu membasahi lisan ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dengan jumlah bilangan terserah, mau 10 kali, mau satu kali, mau lima kali, atau seterusnya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang seluruh salawat kita itu akan diapresiasi langsung oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, bahkan Nabitta biasa napodakki, nasampaikangngi lokko idi makkeda, sitongeng-tongenna iye tau kaminang makeddi'e, iye tau kaminang masekke'e adalah ketika mendengarkan namaku, kata Rasulullah, kemudian mereka tidak mengiringinya dengan bersalawat kepadaku, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye, sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nengkia narekko lisuki pemeng, Pak, makkeda salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah dengan cara memperbanyak membaca salawat. Nengkia narekko berbicaraki tentang cinta, ye, tabe, meloka makkutana ko makkunraie, biasaki jatuh cinta, Bu? Atau ada yang di sini yang tidak pernah jatuh cinta? Biasa maneng, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Perlu disampaikan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda narekko mabbicaraki tentang cinta, biasa ladde tauwe, Pak, ketika seseorang itu jatuh cinta, biasa dalam ucapannya bertentangan dengan logika kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Iyatu tauwe, Pak, narekko jatuh cintai, ye, maladde'i mappoji ko tasseddie tau, kadang-kadang iyaro ucapannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kadang-kadang sulladdekki tarimai iyaro napauwe, karena magai, samannai sedding matana, tapi takkala toni napau. Begitu dia menggambarkan cintanya. Makanya oleh ulama kita mengatakan, makkeda, narekko mabbicara cintai tauwe, Pak, ketika orang sedang jatuh cinta, jangan bawa bahasa cintanya itu ke dalam bahasa fikih. Tabe, saya ulangi. Supaya mudah-mudahan kita bisa fahami. Iyako mabbicara tau pappojiwi tauwe, Pak. Tabe, narekko mabbicara pappojiwi tauwe, namanya bahasa mahabbah. Iya, namanya bahasa mahabbah. Jangan ditarik itu bahasa mahabbahnya masuk ke dalam ranah fikih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena narekko bahasa mahabbah, bahasa pappoji, bahasa tau jatuh cinta, melo ibawa, ipalette lo okko ranah bahasa fikih, maka pasti yakingngi, pasti bertentangan. Makkada magai, Pak? Karena bahasa cinta itu kadang-kadang dalam bahasa fikih makkedai mappaddue je iye tauwe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Narekko melo itinjau dari segi bahasa fikih. Contohnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wattutta biasa kallolo, Pak, narekko engka tau ipoji, aga ipodangngi? Makkeda, "We, de na je seddi ulle tuoi narekko de witaki." Biasa ki le podang makkoro, Bu, biasa. Riolo kan ada namanya surat cinta. Kepada yang terhormat kekasihku yang saya cintai, saya tidak bisa mi rasanya tidur kalau tidak bisa ki kulihat. Idede. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyako iyaro bahasa tau jatuh cintae, Pak, melo ipalette lokko bahasa fikih, kalimat fikih, pasti makkedaki, "Ih, mappaddua iye tauwe. Manengka de na nulle tuoi narekko de nita iyaro." Itu namanya bahasa mahabbah. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apalagi contohnya yang kedua. Contoh yang kedua, Pak, ketika seseorang jatuh cinta, dia mampu mengatakan, "Lautan akan kuseberangi, gunung akan kudaki." Padahal laitajengngi okko tau ripojinna, lettu tette 11 tengnga benni mattajeng, itelpong, "Magi je tu nadeki gaga?" Nakkeda, "Mitauka nasaba bosiwi." Padahal lautan dia akan seberangi, gunung akan dia daki. Makanya ini bahasa orang yang jatuh cinta, Pak. Kalau orang yang jatuh cinta, bahasana iyaro, "Lautan akan kuseberangi, gunung akan kudaki." Laibawai, laitinjau dari segi aspek bahasa fikih, sulladdekki, pasti mappangewangngi. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang seringkali membuat permasalahan di tengah-tengah umat. Magi, Pak, ketika Syekh Ja'far Al-Barasanji, ilalenna Barasanjie, begitu cintanya, begitu jatuh cintanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai menggambarkan ilalenna Barasanjie, Pak, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu bahasa orang yang sedang jatuh cinta. Memuji-muji orang yang ia cintai. "Anta syamsun, anta badrun." Wahai Muhammad, "anta syamsun, anta badrun." Engkau laksana matahari dan engkau laksana bulan. "Anta nurun fauqa nuri." Wahai Muhammad, engkau laksana cahaya di atas cahaya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pantas, Pak. Kenapa orang yang sedang jatuh cinta? Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Bennengngi de gaga Nabitta, Pak. Mustahil masjid yang megah ini, Masjid An-Nur, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mustahil berdiri megah di sini, Pak. Bennengngi de gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bennengngi bukan karena kecintaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mustahil ada majelis-majelis taklim bennengngi de gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk menggambarkan kecintaan itu, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Iyako iya manenna, Pak, bahasa melo ipalette lokko bahasa fikih, mappangewang tauwe. Kenapa? Karena ini namanya bahasa mahabbah, bahasa orang yang sedang jatuh cinta. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kesiddi penyair, Pak. Ketika kali pertama menemui Nabi, siruntu sibawa Nabitta, nagambarkangngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nagambarkangngi iyaro bicaranna dalam bentuk syair. Aga napau, Pak? Makkedaiwi syairnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "De nagaga tau sedding melo wita sangadinna idi meni, e Muhammad." Begitu dia jatuh cintanya kepada Nabi, samanna de nagaga tau lengnge. Padahal banyaknya orang, Pak. Iya ko melo itarik dalam bahasa fikih, makkedai tau aga je iye, mana kadena gaga tau lengngi nita na makaladde jega tauwe. Kenapa seperti itu? Itu karena bahasa mahabbah, bahasa orang yang sedang jatuh cinta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, dalam mengekspresikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, beda-beda tauwe, Pak, Ibu, dalam mengekspresikan cintanya. Iya. Kita lihat kepada sahabat. Bagaimana cintanya Ali karramallahu wajhah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Luar biasa. Ye, ladde'na mappoji Ali karramallahu wajhah kepada Nabitta. Ye. Di dalam sejarah itu, makkeda wettunna laikeppu bolana Nabitta. Ye. Ikeppungi bolana Nabitta. Ye. Bahkan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu, Pak, berhendak, ya, melo metto munui Nabitta. Maka tampillah seorang pemuda yang bernama Ali karramallahu wajhah, napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, laikeppungi, dena gaga laleng wedding yola massu, sementara turun perintah, laiparentakkangngi Nabitta untuk hijrah, untuk meninggalkan kota Mekah menuju ke kota Madinah." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, laikeppungi bolana Nabitta, Pak, dena gaga laleng wedding nola. Massuna Nabitta pasti akan dibunuh. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pada tengah malam, makkedaiwi Ali karramallahu wajhah, napodangngi Nabitta sebagai bentuk cintanya. Aga napodangngi? Makkedaiwi, "Ya Rasulullah, izinkan aku, Ali, untuk menggantikan engkau di atas tempat tidurmu." Sehingga matu narekko massuni pole bolae, natamana iyaro wakkapere'e melo wunuki, itaroni iya mate. Biarlah Ali yang ditikam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba narekko Ali mate, Ali sendiri yang akan meninggal. Tapi jika engkau yang meninggal, ya Rasulullah, seluruh umat akan meninggal. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bentuk cintanya, Pak. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Rela mengorbankan dirinya. Iye, rela mengorbankan dirinya, rela napodanna Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, taroni iya selleiki matinro, okko onro tinrota. Biarlah nanti ketika orang Arab Quraisy itu melo ittama, nasemmo itu idi nauno." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Kemudian ekspresi sahabat yang lain. Bagaimana dengan ekspresi cintanya Abu Bakar As-Siddiq? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, lettoi, Pak. Abu Bakar As-Siddiq mengekspresikan cintanya, napakanessai pappojinna ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna pole Nabitta, apa, ketika Rasulullah melaksanakan peristiwa Isra Mirajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, dalam satu malam. Ye. Dari kota Mekah ke Palestina, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dari Masjidil Aqsa naik ke langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ye, di atasnya Sidratil Muntaha. Kemudian kembali lagi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lisui pemang. Wettunna iyaro subuh peristiwa itu, selesai peristiwa itu, Pak, makkeda Nabitta, "Pekkogani caraku palettukangngi matu iyewe baritaewe, karebai makkeda poleka ipallalempenni, engka matoka lisu iyaro wennie." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, pada saat itu sininna tauwe, Pak, engkai mangkalingai. Nabitta menyampaikan makkeda, "Poleka ipallaleng nangnge wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina. Kemudian ipenre'ka dari langit pertama sampai langit ketujuh. Di atas langit ketujuh ada Sidratil Muntaha. Kemudian lisu matoka pemeng." Pada mappabballe manengngi tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan Nabi dituduh sebagai pembohong. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tampillah sosok Abu Bakar, seorang yang sangat bijaksana, orang tua yang sangat bijak. Aga napaupa, di saat pada mappabballe manengngi tauwe, tampil beliau makkeda, "Hadirin, saya yakin dan percaya, apapun yang dikatakan oleh Nabi Muhammad, seluruhnya benar." Iyana yaseng, Pak, bentuk cintanya kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa make ga tau makkuaro, Pak? Ye, kadang-kadang kasi wedding nilai perjuangkan tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, we deje gaga melo mewai tauwe. Begitulah Abu Bakar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, di saat degaga tau, Pak, makkada maneng tauwe, "Pabbelleang itu Muhammad. Iyako iyaro yolo-yoloi Muhammad, itepperi manemmo iyaro mupauwe. Tapi hari ini engkau mengatakan, poleka mala lempenni dari langit pertama, ketujuh, dan seterusnya. Lisu matoki iye wenniewe, mappammula iyewe wettuewe dena iye tepperiki." Di saat dena gaga tau matepperiwi Nabitta, muncul Abu Bakar As-Siddiq, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, membenarkan makkada, agi-agi napau narekko Muhammad muppaui, maka seluruhnya itu adalah benar. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo idi makkokkoe, Pak, idi matoje lemme'i sahabatta. Sesa. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu bentuk ekspresi cinta. Kemudian yang ketiga, bagaimana ekspresi cintanya Umar bin Khattab, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onro ladde'na Umar bin Khattab, Pak, Ibu, mappoji ko Nabitta luar biasa, Pak. Bagaimana luar biasanya? Wettunna nangkalinga kareba Nabitta, Umar bin Khattab makkada, "Matei Nabi Muhammad." Aga tindakan kecintaannya Umar bin Khattab wettunna nangkalinga Nabitta makkada mate, Pak? Narampu peddanna, nappa mette makkada, "Nigi-nigi tau pauwi makkada matei Nabi Muhammad, maka pedangku ini akan menebas lehernya." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Onro ladde'na mappoji, Pak, okko Nabitta. Makkada nigi-nigi tau pauwi makkada matei Nabi Muhammad, lau passarangngi ulunna subawa watakkalena. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Karena de'na melo tarimai makkada mate Nabi Muhammad, karena begitu cintanya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian engka siddi sahabiah, namanya Ummu Sulaim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lettosi bentuk pappojinna ya, Pak. Aga iyaro bentuk pappojinna? Sininna iyaro tetti-tetti pusa'na Nabitta, alena sussuiwi, nappa naperra. Nappa naperra iyaro tetti-tetti pusa'na Nabitta, nappa nataro ko onrong, tempat-tempat, siddio onrong, nappa napalisu lo bolana sebagai bentuk cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Agapi, Pak? Nabitta ko loi maccikuru, Pak. Ini sengaja saya sampaikan ki hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, supaya kita tidak terkungkung makkeda siddimi ro kapang bentukna narekko mappojiki okko Nabitta, de, makega bentuk, Pak. Makega cara untuk mencintai Nabi. Ya. Bahkan dalam riwayat itu dikatakan, Nabitta, Pak, narekko loi maccikuru, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maccinrola maneng sahabat e lo maccinrolai Nabitta maccikuru, Pak. Narekko lai tappe'ni ulu'na Nabitta, iyaro sahabat e nallaga-lagai iyaro tappe' ulu'na Nabitta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam riwayat ini dikatakan, hampir-hampir saja sahabat itu, Pak, berkelahi. Ye. Hampir-hampir saja, jadi makkedawi okoro riwayat e, Pak, makkeda bahkan melo je sijagguru sahabat e mallagaiwi melo mala iyaro potongan rambutnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang saya analogikan, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ini yang saya analogikan ketika kita melaksanakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye. Makkadaka magi ro idi di Ogi e. Idi mato bawa tello lo masiji e ko to mammauli, idi mato bawa sokko, idi mato bawa panteng, tapi kadang-kadang depa nato selesai maccarama paccaramae, tappa mallaga-lagaini tau e tello. Ya, kemarin saya ikuti maulid di As-Salman Allakuang, Allakuang, Pak, pusatna tello e. Pusatna tello e Allakuang. Tapi ternyata de'pa naselesai gurutta maccarama, mallaga-lagai tau e tello. Itu yang saya analogikan, makkadaka, oh, iya nakapang, saya analogikan, saya sendiri yang analogikan ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makkada sahabat e laginna, Pak, wettunna lo maccikkuru Nabitta, nallaga-lagai ulua'na, bahkan nyaris sijagguru sahabat e. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya analogikan, magi tau ero nallaga-lagai tello, hadirin, magi nallaga-lagai sokko, magi nallaga-lagai makanan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba ternyata pengharapannya, makkeda ketika kita bermaulid, engka barakka napaturu Puang Allah Ta'ala okkoro tujunna silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Itu bentuk ekspresi cinta. Ye. Jadi tabe, kalau kita sebahagian jamaahnya Masjid An-Nur atau kita sebahagian umat Islam, ada yang memperingati maulid, Pak, silakan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Tapi bagi yang tidak bermaulid, silahkan, tidak dipaksa ji orang. Hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi makanya tabe, Pak, saya ingin tegaskan bahwa maulid itu bukan syariat. Saya ulang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maulid itu bukan syariat, tapi maulid itu adalah syiar. Maulid itu salah satu bentuk ekspresi cinta, salah satu bentuk kami mengekspresikan bahwa peringatan maulid itu, oh, beginilah salah satu bentuk cinta kami. Oh, makkoni bentukna idi e pappojitta lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, nasaba narekko meloi pasiangka pappojitta sibawa pappojinna Nabitta lokko idi, sungguh tidak seimbang. Tidak seimbang. Kalau tidak percaya, buka ki Al-Quran, dua ayat dari akhir surah At-Taubah yang saya bacakan ki tadi dalam Al-Quran. Iya, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, natakkappaiko tu siddi nabi nennia suro, azizun alaihi. Ya, sangat berat hatinya melihat penderitaanmu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Nabitta, Pak, sussa-sussana nyawata, azizun alaihi, maladde'ki naperhatikan. Ye. Penderitaanta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sangat dia risaukan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Makanya mesti tu nyawana Nabitta, Pak, Ibu, narekko engka pole okko umma'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, liwa assinna nyawana Nabitta, Pak, Ibu, narekko engka pole okko umma'na, nadepa namelo lo masiji. Liwa assinna nyawana Nabitta, Pak, Ibu, narekko engka pole okko umma'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, na de'na melo makkareso-kareso ahera, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, azizun alaihi, maladde toi pappojinna Nabitta lo okko idi tau mateppe'e, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ini saya jadikan penutup, makkada apa buktinya? Makkada Nabitta luar biasa pappojinna lokko idi, Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu ketika, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ini di penghujung kehidupannya Nabitta, Pak. Ye. Masa-masa paccappurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makketto-ketto i tauwe ko bolana. "Assalamualaikum." Dijawab, "Waalaikumsalam," oleh Fatimah Az-Zahra. Makkedaiwi Fatimah napodangngi ero tamue, "Aja na tatama jolo bolae, maladde kasi lasanna abaku ilaleng." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mendengarkan itu, Nabi mengatakan, "Siapa yang datang, wahai anakku?" Makkedaiwi Fatimah, "De wissengngi Abah, iyawe tau engkae we pole we liwe kanja'na nappanna wita." Makkeda Nabitta, "Suruh masuk." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Fatimah Az-Zahra tidak tahu kalau yang datang ini adalah malaikat, malaikat maut mewujudkan dirinya dalam bentuk manusia. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Nabitta, "Wahai malaikat maut, iyako meloko cabut nyawaku makkokkoewe, magi na degaga malaikat Jibril dampingiko?" Spontan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, datang malaikat Jibril langsung duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan pertama, wettunna melo icabut nyawana Nabitta, Pak, aga pakkutanana, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Makkedaiwi pakkutanana Nabitta, "Apa hakku di akhirat? Aga appunna-punnakku okko asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala?" Dijawab oleh malaikat Jibril, "Wahai Muhammad kekasih Allah, sininna pintunna langi'e, sininna pintunna suruga, tabbukka manenni tajengngi, e surona Puang Allah Ta'ala." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, marioga Nabitta, Pak, mangkalingai makkeda tabbukka pintunna langi'e, tabbukka pintunna suruga? Tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkutanai pemeng Nabitta, Pak, siapa yang dipertanyakan? Pertanyaan khusus, bukan pertanyaan khusus ditujukan kepada istrinya tercinta Khadijah, bukan. Bukan pertanyaan khusus ditujukan kepada anaknya yang tercinta Fatimah Az-Zahra, bukan. Tapi pakkutana kedua nakkutanangnge Nabitta adalah, aga pale appunna-punnanna ummakku matu ri asarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang dipertanyakan oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam bukan untuk anak istrinya, tapi untuk umatnya. Aga appunna-punnanna ummakku? Aga jawabannya malaikat Jibril, Pak? Makkedawi malaikat Jibril, "Ya Muhammad kekasih Allah, purai wangkalinga Puang Allah Ta'ala napau makkada, Allah mengharamkan surga bagi umat-umat yang lain. Narekko engka mopa pole okko ummakmu, de'pa namattama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mendengarkan jaminan itu, Pak, tappa mette Nabitta makkada, "Alhamdulillah, wahai malaikat maut, laksanakanni tugasmu makkukkue." Maka dicabutlah nyawanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam perlahan, Pak. Perlahan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sampai okko arona nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bergetar Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Keluar keringat dinginna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, bergetar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Melihat itu, Jibril, ye, nabbiangi pakkitanna Jibril mitai Nabitta. Tappa mette'i Nabitta, napodangi malaikat Jibril, makkada, "We Jibril, magi musampeangi pakkitammu? Mucaccagi mitaka, e Jibril?" Aga nasa malaikat Jibril, Pak? Makkedawi malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, kekasih Allah, de ulle mitai tappata dalam zakaratul mautta." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Tapi ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Nabi di saat merasakan itu, aga napau Nabitta, Pak? Makkedawi Nabitta, "Jibril, mapeddi pale narekko icabu'i nyawana tau tuoe." Ini, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan. Mapeddi pale'na. Sampai Nabi berdoa, "Ya Allah, biarlah Muhammad yang merasakan pedihnya zakaratul maut. Tapi aja kasi tapeddiriwi matu ummakku narekko sakaratul maut ini, Pak." Okkoni peddina amatengangnge, Pak. Sakitnya sakaratul maut masih mendoakan kita. Idi mona mopani lao doangang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, dan pada akhirnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di penghujung napasnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Ali melihat kedo-kedo timunna Nabitta makkue. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya, napaddappai docilinna Ali, makkedawi Nabitta, "Ummati, ummati, ummati, ummatku, ummatku, ummatku." Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Hari ini, de'ni gaga Nabitta, Pak. Ibu, hari ini de'ni gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana bentuk kecintaan kita kepada orang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, orang yang sangat luar biasa, orang yang sangat istimewa, orang yang sangat mencintai kita semua, orang yang sangat mencintai umatnya. Apa aplikasi kecintaan kita kepadanya hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Aplikasi kecintaan kita hari ini adalah tabe. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi naseng Nabitta patuoi sunnahku, iya, berarti dia cinta kepadaku. Dan barang siapa yang cinta kepadaku, kana ma'i fil jannah, subawaka iyatu tauwe matu ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mari kita, saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memperbaiki akhlak kita. Nasaba itu yasengnge sunnah, Pak, tiga. Fi'lan, kaulan, wa fi'lan, wa takriran. Jadi, iyatu yasengnge sunnah tiga, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Jadi, aja na siddi mi yasengnge sunnah, tellu tu, Pak, yaseng sunnah. Yasengnge sunnah adalah kaulan, sininna iyaro purae napoada Nabitta. Fi'lan, sininna iyaro purae najama Nabitta. Kemudian takriran, segala macam bentuk diamnya, keputusannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu adalah semua sunnah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng, taddampengengka narekko engka bicaraku tassala, narekko engka salah, bukan Al-Quran dan hadis yang salah, tapi yang salah Ta'ala adalah saya pribadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghimpun kita bersama dengan sang kekasih hati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.